Bon dia, kier yama un bon dia na tur aki presente, specialmente na Minister President, señora Evelyn Wever Croes y tambe na Waarnemend Hoofd, señora Shamila Loopstok y for di Hulanda ta acompaña nos tambe awe meneer Wesley Eleonora. Wesley, bon dia na bo tambe. Wesley ta di SIM Caribbean y tambe na media di prensa y muy especialmente na tur nos coleganan. Pa nos ta un grato placer di parti Bureau Interne Diensten di tin boso presente pasobra awe mi ta kere awe ta un logro grandi lo wordo anuncia tanto na Aruba y na henter mundo. Tin diferente logronan ku a pasa den e trayektoria di bid, pero un di nan hopi, mi ta lo bisa esaki ku hopi ku hopi amor i hopi kariño a wòrdu presentá pa Kiko, pasobra awe bid ta drentando un mundo despues di 70 aña kual ku nos ta selebrá tambe. Nos tin yen di selebrashon, un di nan ta e selebrashon di 70 aña, pero nos ta pone énfasis ariba lokual ta trata Uno, e logo di bed, ta un logo nobo ku Aruba i henter mundu por bai atmirá. I e parti mas prinsipal ku nos ta nos ta awe ta selebrá, nos ta e ta un triple selebrashon manera nos ta bisa, pero awe ta lokual ta e selebrashon di mas grandi ku nos ta drentando e era di pa loke ta trata di wifi, internet, e komunikashon ku awe henter mundu ta hasi uso di dje. Ku ta ku ta awe nos ta bezig ta bai presentá na mundo i Aruba kompleto nos website. Ke men bet Selebrando su 70 aña, selebrando un logo nobo y tambe selebrando nos presentacion di nos website cu ta algo nos ta cambia, nos ta pasa e drentando e era moderno. Pa nos p'esey nos ta hopi contento, cu sumo placer nos ta, mi ta bay pasa palabra pa Nos waarnemer hoofd den e kaso aki ku ta señora Shamila Loefstok ku lo bai elaborá mas di loke tur nos ta selebrá awe. Damas y caballeros, Su Excelencia Minister Wever, bon dia, un feliz djaweps. Bon bini na e evento special aki. Ta un honor y un placer pa nos yama boso tur bon bini na e evento special aki y nos kier a gradici Su Excelencia Minister Wever Croes su presencia na e dia importante aki di lansamento di nos pagina web nobo, introduccion di nos logo nobo y tambe nos slogan. Nos kier a aprobecha e oportunidad aki pa gradici tur e personanan cu di un of otro forma a contribui na e logro aki. Wesley Eleonora di Sem Caribbean, Rigel Isabella, Julie Today, Rogelio Montero, Eric Erico Soto, Kiana Leonadis, Einathan Heijmeijer, High Performance, y muy especialmente na tur e empleadonan di bed cu desde prome dia a forma parti di e transformacion aki. Un danki special pa Jerick Acumbero y Hilde Marchena, Franklin Danis y Shannon Noguera. Y tambe tur e persona y coleganan cu a duna nan sosten durante e añanan cu a pasa. Hunto nos ta trahando ariba un bed mas eficiencia y efectivo. Dia 7 di october nos a celebra 70 aniversario di existencia di bed, cual nos a celebra en grande y nos ta bay marca historia door di lansamento di nos website y logo nobo. 70 aña pasa nos a cuminsa nos viahe como bed. Durante e tempo ey nos a dedica nos mes na hopi mehoracion interno, optimalisacion di procesonan y digitalisacion di nos operacionnan. Awe nos ke trece e mesun dedicacion y innovacion aki pa nos pueblo di Aruba. Nos ta comprende cu cambionan tin bia ta trece su retonan, pero nos ta kere cu e pagina web aki lo haci nos servicionan mas accesibel y mas eficiente. E ta un refleho di nos compromiso pa mehora y innova. Nos slogan, Documentacion pa tur generacion, ta representa documentacion di pasado, presente y futuro, cu ta refleha den e 70 aniversario di Bureau Interno Diensten. Nos logo nobo ta un simbolo di renobacion y progreso. Nos logo nobo ta representá nos dedikashon kontinuo pa na mehorashon i inovashon, miéntras e ta reflehá nos fuerte historia i tradishon. E logo di bid tin kuater figura figura ku ta representá dokumentonan ku ta drenta i sali digitalmente i ta simbolisá modernashon, desaroyo i kresementu di bid. E kuater kolornan, oro, kòrá, blou, blanku, ta básikamente kolornan di eskudo di Aruba. E diferensia ku tin ta ku e usa kolor oro en bes di kolor gel. Pakiko oro? Oro ta representá stabilidat, kontinuidat i e balor valioso di bed den sektor gubernamental. Pueblo di Aruba por konfia i konta riba e kalidat di servisio di bed. E obhetivo principal di nos website nobo ta profesionalisa y digitalisa e servicio di Bureau Interne Dienst. E website ta sirbi como un plataforma central tanto pa identidad gubernamental y pa nos ciudadanonan pa nan haya informacion, haci preguntanan y entrega tipo di solicitudnan digitalmente. Loke realmente ta hasi e página web aki spesial ta ku no ta solamente ta un fuente di informashon, pero tambe un kanal di interakashon. Por kontakt nos fásilmente pa medio di informashon di kontakto, di formularionan elektróniko i tambe e servisio di live chat ku pronto lo ta disponibel ariba nos página web. Te ku awe, si un siudadano ke sa, por ehèmpel, un status di un karta ku a wòrdu entregá, ta solamente via yamada esaki ta sosodé. Awor ku nos ta bai introdusí nos wèpsait tin mas opshonnan ku nan por hasi uso di djele, sea e formularionan elektróniko òf via live chat. Tambe tin un opshon ku por entregá karta digital na minister via e formularionan elektróniko. Asina nos ta sigui inová i asina komunidat por komuniká ku nos mas ku mas fasilidat. Igual manera funshonarionan públiko awor tambe tin mas posibilidat pa komuniká ku nos. Nan tin bai entregá nan petishonnan via e formularionan. Por ehèmpel nan por hasi petishon pa produktonan, bestèl nan produktonan via Sentral Magazijn, pa asistensia ku nan tin mester. Pa e Decos Join ku nos ta brinda pa otro pa otro asistencia, maneho di archivonan, etc. Nos pagina web nobo, nos logo nobo y e posibilidad di comunicacion adicional cu nos a agrega ta un prueba di nos compromiso constante pa mehora y innova. Nos ta sigui compromete pa mehora y facilita nos servicio tanto pa nos poblacion como tambe pa nos organisacion. Nos ta orguyoso di loke nos a logra te awe i esaki no ta mas ku e komienso di nos aventura den e mundu digital. Danki pa boso atenshon i boso sosten. Nos ta invitá boso pa eksplorá nos página wèp nobo. Hunto nos lo sigui krese i inová. Masha danki un biaha mas, señor Su Excelencia Evelyn Wever Croes, pa su presencia y boso sosten pa cu evento especial aki di lansamento di nos website, logo y nos slogan. Y tambe, last but not least, masha danki na tur e coleganan cu a contribui di un manera of otro pa haci e dia aki di un forma formidabel nos lansamento di logo, slogan y pagina web di bid. Masha danki na boso tur. Siguientemente mi kier a pasa palabra pa nos amigo Wesley Eleonora di Sem Caribbean for di Hulanda. Wesley, welkom y hopi danki pa ta cu nos. Danki. Bon dia. Danki pa e invitashon. Di mi parti tambe un bon dia na su Ekselensia Minister President Señora Evelyn Wever Croes, Waarnemend Hoofd di bid Señora Jamira Loopstok, prensa i team kompleto di Bureau Interne Diensten. Pa mi ta un honor di por dirigí mi mes na boso awetari den kuadro di e lansamentu aki. Pa tur presente ku no konosé mi ainda, mi nòmber ta Wesley Eleonora, direktor di sem Caribbean, enkargá pa huntu ku mi tim realisá e logo i e wèpsait nobo di bid. Lamentablemente mi no por ta físikamente presente awe na Aruba, pero mi ta hopi kontentu di por kompartí e momentu aki ku boso via di e kanal virtual. Sem Caribbean ta manehá proyektonan di transformashon digital pa diferente órganonan gubernamental i servisionan den Karibe. No, den kolaborashon ku nos partnernan stratégiko nos tin mas ku dieskuater aña ta brinda diferente solushon digital. pa trese efisiensia den proseso, transparensia i, hopi importante, parti di aksesibilidat di informashon. Mi kier yama un danki na e team kompleto di bid, pasobra sin boso konfiansa, kolaborashon i trabou duro, e proyekto aki lo no lo a logra. Danki na boso esfuerso i dedikashon inkansabel. Un danki tambe na nos partner señor Mick Schut pa e diseño i e logo di e logo i e identidat korporativo nobo di bid. Tambe agradesimentu spesial na nos team di development di sim pa su manera palabrá nan a traha pa krea un website ku ta kumpli ku tur e nesesidatnan di bid i tambe tur e eksigensianan pa loke ta trata aksesibilidat digital, seguridat i fasilidat pa manehá e kontenido di e website dor di bid mes den e plataforma di SimSite. E website nobo ta un paso grandi den bid su meta pa bira mas efisiente i sirbi su klientenan di forma mas efektivo. E ta reflehá boso kompromiso pa informashon òf pa inovashon i di servisio i alsa e servisio kalidat di servisio aun mas haltu. Mi ta invitá tur hende pa bishitá e website nobo www.bid.aw i deskubrí tur e fasilidatnan ku e tin pa ofresé. Masha danki atrobe na tur hende i mi ta sigur ku e website nobo lo yuda bid den boso trabou diario. Nos ta ei pa suport manera ya boso ta eksperenshando di nos. Masha danki. Danki, danki Wesley, hopi danki mes. Danki pa bo aporte pa loke ta trata nos website. Siguientemente mi kier a pasa palabra pa Minister President ku ta señora Evelyn Wever-Croes. Te kere nos tin ku para keto na echo ku Bet ta selebrando 70 aña. 70 aña, ora ku Bet a kuminsá, tabata ya kaba ta ta muestra ku tabata un nesesidat, ku tabata un departamento krusial. Wèl, den e 70 añanan aki mi ta kere lokual ku Bet a hasi ta suprayá e importansia, e nesesidat di tin un departamento Bureau Interne Diensten manera ku nos tine. Ku Beto ta eksitoso tur e 70 añanan aki ta danki na kada persona ku a laborá aki na na Bet durante tur e tempu aki. Hopi no t'ei mas, awe boso ta representá nan. Mi ta felisitá boso, pero prinsipalmente gradisí boso pa e trabou ku boso ta hasi akinan. No tur ora e trabou ta bisto, no tur ora e trabou ta wòrdu rekonosí, no tur ora e trabou ta wòrdu apresiá, meskos ku hopi otro trabou den gobièrnu, Pero bosonan, apesar di tur kos, a sigui uní, a sigui padilanti i a sigui hasi e trabou. Pues p'esei pabien i danki pa e trabou ku boso ta hasi aki pa Bet i pa Aruba. E logo nobo. Ora ku bo ta introdusí un logo nobo, e ta duna bo e oportunidat tambe pa trese kambionan, manera pa un komienso nobo, manera pa pa un aire nobo. Pasobra kon ku bai bin si bo tin hopi tempu den bo trabou, anto e keda meskos, e ta bira manera un poko monótono. Anto, ohalá ku e logo nobo aki, i prinsipalmente su signifikashon, ku mi ta haña asina bunita ku boso a bin kuné, eskohensia di e kolónan tambe, ku esei tambe por trese e ánimo nobo ku bo tin mester talves pa sigui hasi bo trabou manera bo ta hasié. Pasobra e trabou ta hopi importante. I e wèpsait. E wèpsait, den kuadro di di digitalisashon, wèpsaitnan ta nesesario. Pero pa e trabou di bit mi ta kere ke ta hopi Importante. Pues mi ta hopi contento y orguyoso di boso cu boso haci e tuma e paso aki, pasobra innovacion no ta djis un palabra. Innovacion ta busca solucionnan pa solucionnan nobo pa problemanan existente. Y e ta yuda tambe cu transparencia. Paso si un ciudadano, un un ambtenaar kier sa unda su stuk ta, awo e por hacié den confortabilidad di su cas, por ta despues ora di trabou, ki ora cu e kier e mes por busquele. I esei ta algo anto e mes por wak tambe unda e ta. I esei mi ta kere ta algo hopi importante. No solamente ta aliviá boso trabou konsiderablemente, pero tambe pa e ambtenaar mes tambe e ta trese un alivio i ku e mes ta manera den kontrol un poko di di kon e ta trata. Departamentonan di gobièrnu ta bai tin hopi benefisio na esaki pasobra ku e e sistema di registrá, e sistema di pidi servisio, pidi asistensia, tur esei tambe por bai digitalisá. Keme mi ta mira un un era nobo pa bet despues di 70 aña, p'e siguiente 70 añanan, ken sa. Un era nobo ku un logo nobo, ku e website nobo aki nana i ohalá ku esei por trese duna e espasio ku bo tin mester pa por atresá, atendé e otro trabounan ku talves no ta haya sufisiente atenshon si awor aki nan mas kos ta bai digital. Digitalisashon na fin di dia mester yuda nos kada un. Bo tambe mester bai sinti el den bo trabou di tur dia ke ta yuda bo. Claro, tin biaha e ta dificil, no? Muchanan mas yong, di chikito awor aki nan ta hopi mas mihor riba e machine ku nos, pero e tur cos ta di siña, tur cos e por, no ta tur ta bai mes facil, pero e importante ta ku bo ta realisa kon e ta yuda abo den bo trabou, e ta hasi yuda abo pa bo ta pa bo traha poko, por ta trabou no ta bai mas lihé, por ta bo no ta lubida cierto cosnan, cierto pasonan cu tin cu worde tuma ora ta bay digital, pero principalmente sabiendo cu e servicio pa e cliente ta worde mehora, esey mi ta kere ta algo cu semper boso a para p'e. Pues pabien cu e tres logro importantenan aki cu boso a celebra mes momento y mi ta spera cu Dios bendiciona bosonan cada un pa sigui haci e trabou grandi cu bo ta haci pa bid y bo ta haci pa Aruba en general. Danki. Así mai hopi regalo di minister. Shownan e ora tan esperá ta yega. Nos ta bai ta presentando a un e website y ta dje sinku pa binti sekondo di presentashon. P'esei mes nos kier a ke enkaresidamente pa pidi minister Pa nos por lanta y pa presenta na Aruba y mundo henter e era nobo cu nos ta drentando pa loke ta trata Bureau Interne Dienst. Si, esey tambe ta on, tur hende ta on. So aki nos ta bezig. Esey mi kier comodo. Nos ta countdown? Na, nos tin un countdown den dje. Nos ke di pa Minister Klik. Shonan ku fuerte aplauso pa Minister. Sai di hermano. Pa ultimo mi ker yama bosonan tur masha masha danki. Ker yama danki na minister pa ta presente awe den den lokual ta e logro grandi aki pa nos di bet. Ker yama Shamila tambe danki. Pero mi ker a pone enfasis tambe, extra enfasis na Tur koleganan, na tur nos koleganan, pakiko pasobra esaki manera Shamil a splika i minister a splika ta un kambio pa nos. Na kuminsamentu ta tin bo sa tur hende bo tin kai tur hende riba un solo direkshon. Den e kaso aki mi ta yama boso danki i tur esnan ku den nòmber di bet yama boso danki i tur esnan ku a traha riba e proyekto aki masha danki di kurason i manera minister a bisa mi tambe ta bisa esaki semper Dios bendishoná kada un di bosonan i danki pa ta presente.